Селхана вай деш долу аяташ дара вайна селхана хьахо лиъна. АллахӀа Къуръан чохь бохуш вай пайхамаре, вай пайхамаран хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وإنك لعلى خلق عظيم». Ма чӀогӀа сийлахь, ма чӀогӀа лакхара гӀиллакхаш ду-кх хьоьгахь. Цу гӀиллакхашца ваийтина вара АллахӀ вай пайхамар. Хьадисехь цо ша билгал ма-даккхара: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Ша ваийтина сийлахь лераме гӀиллакхаш, уьш кхочушдан, уьш хьалдуза ваийтина ша аьлла. Ткъа цу гӀиллакхийн хӀора меттехь я хӀора хӀуманна юкъахь бар шен меттиг. И гӀиллакх деккъа адамаца хилча долуш дацара. ГӀиллакх уггар хьалха АллахӀаца хила дезаш. Цо доссийначу Къуръанаца гӀиллакх хила дезаш. Цо ваийтинчу элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хила дезаш и гӀиллакх. Цуьнца долчу гӀиллакхах ду, цуьнан цӀе яьккхича я йоккхуш хезча салават диллар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта и гӀиллакхаш цул тӀаьхьа кхидӀа массо а меттехьа муьлхха адамаца, бусулбачуьнца, керстачуьнца шен-шен гӀиллакх, шен-шен меттиг, воккхачуьнца, жимачуьнца шен-шен меттиг, шен-шен гӀиллакх, денца, ненца, йиша-вешаца, гергарчуьнца, лулахочуьнца, доьзалаца, иштта хӀора меттехьа шен-шен гӀиллакх, шен-шен меттиг хӀора гӀиллакхана. ТӀаккха и цу гӀиллакхех дар, цу гӀиллакхаш юкъара дар, мархий баттаца вай хила дезаш долу гӀиллакх. Хьайна тӀевеана, хьо волчу воьссина веза хьашаца лелор долу гӀиллакхех уггаре а веза хьаша а лер, ахь гӀиллакх лаца дезаш, и гӀиллакх лело дезаш долу меттиг бар, я иштта хьаша вар и вайга воьссинарг. Амма цо Ӏадика еш ю, цо букъ берзош бу. Цу мархий баттахь доьссина долу Къуръан, и Къуръан доьшуш я цуьнга ладугӀуш схьадогӀуш долу вай цо Ӏадика еш ю. Кхаъ бу хьуна цхьана агӀор тховса, вайн нагахь 29 марха бен ца хилахь, тӀаьххьалле терахь хуьлу. Цундела Къуръан чекхдалаза ца дисийта, тховса чекхдолуш нисдина дара вай. Кхаъ бу хьуна дуьххьара дуьйна тховсалера буьйсанна кхаччалц юкъара валаза терахьашкахь чекхваьллехьа, дуьххьара дуьйна чекхдаллалц хьан лергахула, хьан даг тӀехула Къуръан чекхдели. Шеко яц, хьо уьллуш бес-бесара хилла хир ду хӀоранна, амма хьан дагана цо шен болх ца беш, кӀезиг, дукха бара кхин хӀума ду, мух бина цхьа болх цо хьан даг тӀехь ца беш ца даьлла хьуна иза. Хаттар хӀотто вай кхечу агӀор, дӀабаханчу мархи баттера хӀокху мархи батте кхаччалц дин шо дӀадаьллера хьан. Аса дин шарахь Хьо Къуръан деша хууш валахь а, вацахь а, деша хиъна, дешар ша хӀума ду, амма хьуна и деша хаахь а, ца хаахь а, дуьххьара дуьйна чекхдаллалц Къуръане ладоьгӀнера ахь. Дийнна шо хан дӀаелира хьан дахарехь. Ца моьтту суна доьгӀнера аьлла жоп ачча балхахь карор ду. Ткъа мархий цхьана баттахь дуьйгӀи ахь. Иза муха до, цхьа новкъа воьдуш хьаллатийна, цхьаьнга тилпочухула вистхуьлуш, вукхунца къамел деш доьгӀна а доцуш, Далла хьалха ламазе а хӀоьттина доьгӀна ахь. Далла хьалха тахӀаджуде а хӀоьттина, и терахь тахӀаджудах ду-кх, мархий баттахь цунах терахь алахь. Фарз ламаз дӀадаьлча уггар деза ламаз аьлла элчано билгалдаьккхинчу ламазехь доьгӀна ахьа, дуьххьара дуьйна чекхдаллалц Къуръан елла. Я Къуръан доьшуш барамехь, масала, дӀагӀуш тоха и сахьташ дин баттахь, дин баттахьа хьо терахьашкахь лаьттина долу сахьташ гӀуш тоха. Я Къуръан деша чекхдаккха массахьт дезар ду цигахь, я массахьт даьллахьа дӀадагарде и хьайн сахьташ. ХӀора дийнахь я хӀора сарахь ахь цхьа сахьт бен ца дайинехьа, 29, 30 сахьта ламазехь даьккхина ахь, хаддаза юкъараваьлла а воцуш. Къематдийнахь хьо Далла хьалха дӀахӀоьттича, хьайн и сахьташ долу меттиг тептар тӀера хьалийста гӀерташ, сиха цу тӀе кхача гӀерташ, АллахӀа и меттиг массарна а гучуйоккхийла лууш, цуьнга сатуьйсуш, нуьре денош хир ду хьан уьш, я нуьре буьйсанаш. Хийла хьан дахарехь дӀаяхана йолу буьйсанаш юккъехь хийла хьан Ӏеса, хьара цхьа гӀопал волуш, цхьанна хӀуманца бала боцуш, масане бес-бесара хьан дахарехь дӀаяхана хир йолчу буьйсанаш юккъехь, и буьйсанаш я сахьтанаш юккъехь, и сахьтанаш хьуна карор ду тӀаккха нуьре, хьо воккхавийр волуш церах. Мел карах ца долуш ахь уьш даьхьнехь а, мел сиха волуш хьо Ӏийнехь а, мел хийла хьан ойла хиллехь а, валахьара кхара дешна, я ма вахвелли хӀара аьлла хиллехь а, хьо цигахь воккхавийр ву хьуна, ас дош ло хьуна. Хьо цигахь дохковаьлла хир вац хьуна мелхо а, Давис кхин а деха хилла делара уьш, кхин а деха Ӏийнавелара со, лехбелара ас кхин а деха деш йолу меттиг бохуш хир ду хьан цигахь долу хьал, цига хир болу сатийсам а. Иштта дӀа чекхдолу хьан Къуръан тховса. Дуьххьара дуьйна дӀадолийна, тӀаьххьарлера бисмаллан тӀера дӀадолийна нас тӀе кхаччалца Къуръан хьан лерехь. Вуьшта аьлча ламазехь, вуьшта аьлча фарз ламаз дӀадаьлча уггар деза ламаз, тахӀаджуд ламазехь терахьаш дара-кх уьш. Вуьшта аьлча ламаз ша хӀума ду, амма деха ламаз, и ламаз юха и деха хилар керла Ӏибадат ду, цу Ӏибадатехь. Цу Ӏибадатехь вай дина Къуръан доьшуш деш и дацахь а, цхьана терахьехь жуз доьшуш хилча, ахь хьайн шарахь динчу ламазашна юкъахь уггаре деха ламазаш хила хир ду-кх уьш хьан хетарехь. ТӀаккха вуьшта дехалле аьлча къаьхьа де дацахь а, хьан кхидолу ламазашца дуьстича, хьан шера ламазашца дуьстича, деха ламазаш дара-кх уьш хьуна, иза ша Ӏибадат долуш. ТӀаккха и Къуръане ахь ладогӀар, и ладогӀар ахь дешарца санна ял, ламазехь, жамаӀатехь, маьждиг чохь, деха ламазаца кхин а тӀе, мархий баттахь, фарз ламаз дӀадаьлча уггар деза ламаз, уггар деза ламазехь. И тӀаккха ас дерригенна тӀе хьо ладугӀуш бен вацара, амма хьуна дӀаяздеш дерг ахь доьшуш санна дӀаяздеш дара Далла гергахь. Деша ца хаьара хьуна, доьшуш санна дӀаяздира хьуна. Деша карах ца далара хьан, доьшуш санна дӀаяздира хьуна. Ас дерригенах Ӏадика еш ву хьо. Кхин и мархий баттахь, хӀинца кхушара кхин терхашкахьа Къуръан хезар дац хьуна тховсачул тӀаьхьа. Дуьххьара дуьйна хьан деана долу Къуръанна тӀаьххьарлера, хӀинца тӀехь мел долуш долу хӀора аят, хӀора сурат тӀаьххьара хьайн Ӏадика еш. Вай вовшахкхетар ду, и вайна тӀевеана волу веза хьаша, и вайна цуьнан меттиг хиънехь, ца хиънехь, и мархий бутт, и хьаша, цуьнца Ӏадика ян гулделлаш санна тховса. Вовший Ӏадика еш санна, и тӀаьххьара хир долуш санна, и юхашара цу мархий батте вайх муьлха вера, я мичахь ваьш вовшахкхетара, лаьтта тӀехулахь, я лаьтта бухалахь, я дӀасадевлла, я цхьанна, аса дерригеннаха Ӏадика еш санна ю тховсалера вай буьйса цхьаьнакхетара, веза хьаша дӀавоьдуш цуьнга тӀаьххьара дистхуьлуш, веза хьаша новкъа воккхуша цуьнца Ӏадика еш. Делахь кхуза хӀораммо ян езаш йолу гӀайгӀа, бокъ йолу гӀайгӀа, иза муха ларам бина вохуьйтуш ву те вай и хьаша дӀа? Моццул пайда ийци те вай цу хьешах? Моццул цхьа лераме хьекъале, Ӏилманча, Ӏелам стаг, динаца я дуьненаца пайде стаг вайн тӀевоьссина хилча, цуьнца пайда ца оьцуш яхана йолу хӀора минот а мехала хетар йолуш, цуьнца пайда ца оьцуш яханарг дохко дийр долуш, цуьнца пайданца яхьана хӀора минот а мехала хетар йолуш хир дара. Ткъа кхин баккхий пайданаш болуш хьаша хьуна цкъа а вогӀур воцуш волу, шен баккхий пайданашца, беркаташца, къинхетамашца веана хьаша вара вай хӀоранна а чухӀоьттина, хӀинца вай новкъа воккхуш верг. Аса кепара волчу цу хьешах, цу хьешера моццул цуьнан терго йина, моццул цуьнца ларам бина, моццул цуьнца гӀиллакх хӀоттийна новкъа воккхуш ву те вай иза? Муха хир дара хьал, хьо волчу веана хьаша, хьо тилпо чохь Ӏаш? Хьо волчу веана хьаша, хьо соьца хьан вохун олий, и чу ван хаьа вай, биъ пена юкъа хаьа вай, ара оьккхий цхьаьна Ӏаш, дино сарралц хьайн гӀуллакхаш кхочушдой, хьан чу вогӀуш. Муха хир дара хьал, и хьаша хьо чу охьа а кхоьссина, цхьаьна Ӏаш буьйсанна волавелла елча? Муха хир дара хьал, и хьаша хьо охьа а хаийна, хьо цхьана кино хьоьжуш я играх ловш, ахь хан яйича? Муха хир дара хьаша, муха хир дара хьал, и хьаша чу охьа а хаийна, хьо набарца, дино сарралц набарца, хьо Ӏиллича наб еш? Муха хир дара? ХӀинца ахь цу мархий баттаца хӀоттийна долу гӀиллакх, цу мархий бетта ахь дина долу сий, цуьнца хьан хилла болу ларам ахь дуста, хьайна тӀебуьсуш болчу хьешашна юкъахь хьайна уггар лахара меттиг болу хьаша вуй, цхьа уггар хьуна коьрта воцуш волу хьаша, цуьнца хӀоттор дарий ахь хьайн мархий баттаца хӀоттийна долу гӀиллакх? Хьайна реза хир варий хьо и гӀиллакх, хьайн мархий баттаца хӀоттийна долу гӀиллакх, хьайна уггар, хьайн волчу биссинчу хьешех уггар хьайна лахара волчу хьашан и гӀиллакх хӀоттийна, и хьайн хӀусамера вахийта реза хир варий хьо? ТӀаккха хьуна хаа а хаьа, айхьа моццул веза хьаша уггар лахарчу хьешан метта а ца лаьррий. Моццул веза сийлахь хьаша уггар лахарчун меттига а ахь цуьнан ца беллий, хьо кхета а кхета цуьнах. Цу хьешо Ӏадика йо, цу хьешо хьуна пайда ахь цуьнгара эцнехь, ца эцнехь. Амма ахь эцнехь дуккха а беркаташ, къинхетамаш, дуккха а диканаш, барам боцуш, чот я хьан ницкъ кхочур боцуш диканашца веана вара и хьаша хьуна, хьуна пайда эца хиънехь. Моццул пайда ийци ахь, и хьаша хьо волчу воьссича, моццул Къуръан деш пайда ийци ахь, моццул буьйса денйина пайда ийци ахь, моццул Дела хьахийна пайда ийци ахь, моццул хьайн мотт сацийна пайда ийци ахь, моццул бӀаьрг ларбина пайда ийци ахь, моццул лерг лардина пайда ийций ахь, моццул тилпо дӀаяьккхина пайда ийций ахь цу хьешах, моццул цу хьешегара, цу хьешега хьайна хьехийтий ахь, хьо оьгӀазвахча хӀун дан деза, моццул хьехийтий ахь цу хьешега хьайна гӀийбат дан хьайна дагадеъча, буьхтан дан дагадеъча, ахь хӀун дан деза, моццул цу хьеше ладуьйгӀий ахь, харц дерг дийца дагадеъча, ахь хӀун дан деза, моццул цу хьешо бохург кхочушди ахь, хьайна муьлхха цхьа Ӏеса дерг дан дагадеъча, моццул цу хьешо бохучуьнга ладуьйгӀий ахь, моццул пайда ийций ахь, муьлхха хӀуманна тӀехь. Муьлхха хӀуманна тӀехь хийцавели хьо, хьан дерриге дахар хийцавеана хьаша вара иза. «لعلكم تتقون», Делах кхерар шу нисдархьама, и тодархьама веана ву хьаша вара иза. Ткъа и Делах кхерар, и хьан дерриге дахар дара. И хьан дерриге дахар дара. И хьан дерриге дахарах хӀун хийцадели? Бутт хан, бутт хан дӀаели. Хьо волччохь бутт баьккхи цу хьешо. Дин бутт дӀабаха, хьо волччохь и хьаша хьуна тӀевоьссина. Хьуна цхьанна бен ваа воцуш санна, хьуна хьо цхьалха, хьуна бен терго ша яа ца еш санна, хьоьца цхьалха вуьйш, хӀоранна ца вайца иштта цхьалха вуьйш, дин бутт хан яхьи цо. Моццул тергал ви ахь иза? Моццул пайда эцна, хӀун хийци ахь хьайгара, доьзалца йолчу юкъаметтигах, деца-ненаца долчух, воккхачуьнца, жимачуьнца, лулахочуьнца хила дезачух, ямарта ца хиларца, цӀена хиларца, массо а шен дерриге маьӀнашца, и дӀа дуккха дерриге хьан дахарах мел хӀоттаделларг, моццул пайда ийци ахь? И хьаша хьуна вацара веана, хьо дийно сарралц меца вита, хьо меца лела Ӏамо веана, я хьагах вита, хьагал хьоьга лайта веана вацара и хьаша. Хьуна тӀаккха хьо волчу веана хьаша мила ву а ца хиъна. Хьуна хьо волчу веанчу хьеша ахь ур-атталла, могуш-паргӀаталла ца хаьттина хӀинца. Ахь цуьнца, цуьнан хьуна цӀе ца йевзина хӀинца. Хьуна цӀе ца йевзина хьо волчу веана волчу хьеша цӀе. Иза ма кхин дика аьлча, хаттар ду сан хьоьга иза, йевзаде хьуна хьо волчу веанчу хьеша цӀе. Хаий хьуна марха бохург хӀун ду, дин бутт дӀабели, хьан дахарехь масане бевлла и беттанаш тӀех хьуна, хьуна хӀинца а цуьнан цӀе а ца хууш. Хьуна цуьнан цӀера маьӀна а ца хууш. Ахь цуьнан цӀе а ца хаьттина хьо волчу веанчу хьеша, цӀе хаьттина а ларам ца беш ахь цуьнан. Моццул, мосазза воьсси и хьаша хьо волчу, ахь ур-атталла цуьнга цӀе а ца хоттуш, могуш-паргӀат хаттар-м дуьйцучохь дац. Иштта, иштта, и хьаша вара хьан дерриге дахар хийцча хьуна гӀоьнна ваийтина АллахӀ. Хьан дерриге дахар хийца хьуна гӀоьнна, хӀинца шуьшинна новкъарло ца яйта, хьуний, цу хьешаний юкъа ца лелхийта, шуьшинна юкъа ца гӀертийта, дихкинера АллахӀ дуьненна тӀехь, хӀокху шен доккхалле, сох дуьненна го баьккхина, тӀегулделла долу шайтӀанаш дӀа АллахӀ цуьнах дихкинера. ХӀинца ша волччара хьаша ву, и волччехь ма гӀертал цу шинна юкъе. Дуьтал уьш шинна цхьа жимма хӀокху цхьана баттана мукъана аьлла, хьуна новкъарло ца яйта, уьш ша дӀадихкинера АллахӀ. Хьо цу хьешаца пайда оьцуш волуш, хьан кхалхар нислохь, кхин даккхий хӀуманаш ахь ца динехь а, хьуна чувоха кийча неӀарш дӀайиллинера ялсаман. Хьо и цу хьешаца пайда оьцуш волуш, хьан кхалхар нисделлехь, жоьжахатин агӀор хьуна хьожа а ца еттаялийта, я цу агӀор йовхо а ца кхетийта схьа къевлинера жоьжахатин неӀарш а дӀа. Хьо цуьнца пайда оьцуш волуш, хьо Ӏачу хенахь, хьан дерриге некъаш, гӀуллакхаш аттачий дахийта, аттачий довлийта, хьуна пайде хилийта йиллинера цу АллахӀа беркате неӀарш а, къинхетаман неӀарш а, стигалан неӀарш а дӀа. Аццул диканаш, хьоьга чот ялур доцуш долу диканаш хьуна дохьуш веана хьаша ву ахь хӀинца новкъа воккхуш Ӏадика еш верг. Хила тарло хьан тховса тӀаьххьарлера терахь. Кхана бен марха ца хилахь, тховса тӀаьххьарлера терахь ду хьан, и хьаша ву ахь новкъа воккхуш верг. Цу хьешаца, цу хьешо деана долу, цу хьешаца доьссина долу Къуръан ду хьан тховса чекхдала диснарг. Цхьа кӀеззиг бен даций хаьий хьуна? Цхьа кӀеззиг миноташкахь ладогӀал бен ца дисина хьан иза. ХӀинца дагадахкийта хьайна хьайн дӀадахана долу терахьашкахь, хьо сиха волуш, хьо визина волуш, хьайн дог ца догӀуш, хьайн карх ца долуш, ма деха до, вала ца волу те, хьайн кхечу хӀуманна ойланаш еш хьан дахана долу терахьаш кхин кӀадвийр вац хьуна хьо, хьайн паргӀат хила хьо. ХӀинца ца доӀур ду хьуна ахь паргӀат. Суна хаьа хьуна, кхин ахь цу Къуръанах куьг Ӏоьттина, хьо кӀадвала гӀертар ваций, вай шинне хаьа хьуна. Кхин хӀокху шар чохь юха и хьаша валлалц цу хенахь, вай цу латта тӀехула хилахь, цу Къуръанах куьг Ӏотта гӀертар верг вайна юкъахь вагарвалла бен карор вац хьуна. ХӀинца хьайн хӀокху баттахь, цу хьешаца хьайн дех кӀадвалар дуй, хьайн холчухӀиттар, хьайн тоха са доцуш хьийзар, хьайн дог этӀарш, хьайн тӀаьхьа висарш, ма доккха хӀума ду-кх хьо бохуш, хьайн везаварш, и дерригенаха, ас дерригенаха паргӀат ког хетта са доӀур ду ахь, дӀановкъа волуш ву хьуна и хьаша. ТӀаьххьара Ӏадика еш, хьо цуьнан маркхета а кхуьуьйту еш аьлла, дӀановкъа волуш, Ӏадика ю хьуна ахь цу хьешаца еш. Хьо тӀаьххьара цхьалха виса, лерий таьӀна хьайн дагахь баламаш цуьнга аллал, цуьнга и дагахь, хьайн дагара баламаш цуьнга бийца бен сахьт ша ца дисна хьуна хӀинца диснарш. ХӀинца дерш, и хьайн дагахь бисина баламаш буй, уьш цуьнга хьахабалла бен сахьт ша ца дисна хьуна, делахь хьо уьш хьахо ларвур ву ала ца хаьа, я цо хьоьга ладугӀур дуй ца хаьа. АллахӀа кху мархий баттахь жоьжахатах хьалха дитинчех дойла вай. ХӀора сарахь АллахӀ жоьжахатах шен лайш хьалха буьтучу хенахь, цкъа мукъана лаам, хӀора буьйсанна лаар, цкъа мукъана цу жоьжахатах хьалха дитина, и цу жоьжахатах хьалха вити хьенех аьлла. Вай цӀераш хуьлийла, и цу жоьжахатах хьалха битинчу нехан тептарш юкъахь, церан цӀераш юкъахь. АллахӀа вай кӀеззиг динарг кху мархий батта чохь, валлахӀи, кӀеззиг дина, кӀеззиг дина аьлла, кӀеззига дина ма дай цу тӀехьа. И кӀеззиг далахь, и дина аьлла, эхь долу вай динарг. АллахӀа вайна юханехьа юьхь марша тӀе а ца тухуш, къобалдина дӀаоьцийла вайгара. АллахӀа и вай динарг дерриге а деккъа цу цхьана АллахӀ дуьхьа хуьлуьйтийла цо, кхин цхьаьнгара цхьа а хӀума оьшуш доцуш, кхин цхьа а цига юкъахь воцуш, и дерриге а АллахӀа къобалдина. АллахӀа Лайлатул-Къадр буьйсанга кхачийначех а, цу буьйсанах пайда эцначех а дойла вай. АллахӀа хӀара мархий бутт хуьйла вай къематдийнахь АллахӀан хьалха хӀиттича, цуьнан элчано вайга дийцина долу самукъанех цхьаъ. Шиъ самукъа хир ду аьлла цо дийцина долчу самукъанех, и шолгӀа долу, и коьрта долу, и эхартахь вайна ган дезаш долу самукъа, цу самукъанга вай кхачо бахьана хӀоттийна хуьйла вайна хӀара мархий бутт. АллахӀа и марханаш кхаьбнаш мичахь бу аьлла дӀа мохь тоьхна, дерриге Адам-пайхамарна тӀера тӀаьххьарлера адам тӀе кхаччалц адам дӀагулдина, царна массарна юкъахь мохь тоьхна, мичахь бу марханаш кхаьбнаш аьлла, хьан сехьа а баьхна, дӀадуьллу до Ар-Райян олуш йолчу неӀарехула ялсаман чу гӀо аьлла, цига чудоьлхучарах дойла вай. Вешан дагахь марханаш кхобу бохуш кху дуьнен чохь дуккха а мархий беттанаш кхаба а кхаьбна, мичахь бу и марханаш кхаьбнаш аьлча, вешан дагахь марханаш кхаьбна аьлла, сехьа а девлла, дӀадовла аша кхаьбнаш марханаш дацара аьлла, юхатухур долчех ма дойла вай АллахӀ. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.